Барӕй хорз адӕм, сымах та кӕсут алӕвӕрд адӕмы ныхасмӕ, ӕз диамонӕг Карсанты Гурам. Бирӕ алӕвӕрдтӕ рацыдис, гӕнӕн ис ахӕмӕн уже юбилей дӕр нын уыди. Аивады кусджыты хуыдтам, фӕлӕ абон алӕвӕрдмӕ ӕрбахуыдтам диссаджы адӕймаджы. Афтӕ ӕз хонӕм этнограф, фӕлӕ мӕнӕ ныр алӕвӕрды размӕ йемӕ ныхӕстӕ кодтон ӕмӕ тынг цымыдисаг ныхӕстӕ мын ракодта, тынг диссаджы ныхӕстӕ. Мӕргъиты Ирбег. Ӕгас нӕм шу, стыр бузныг, кӕй ссардтай уыцы иу сахат рӕстӕгмӕ нӕм кӕй ӕрбадтӕ. Зӕгъ дӕ куыстӕй мидӕг ис, адӕмӕн ӕрӕргом кӕнӕм. Этнографийӕн йӕ нысан у уый мидӕгмӕ ахуыр кӕны, значит, адӕмы цард, сӕ ивгъуыд цард, куыд цардысты, значит, культура и быт народов ахуыр кӕны этнография. Ныртӕккӕ мах зонад-иртасӕн институт, куыдӕй фӕзӕгъӕн, чи раздӕры ӕмвӕзадыл нал стӕм, фӕлӕ нӕ куыст кӕнӕм. Мӕнӕн та мӕ куысты нысаниуӕг у сӕрмагондӕй дӕр нӕ Ирыстоны сис сахуыр кӕнӕн базонӕн, уымӕн ӕмӕ фаг ӕмбӕлон ахуыр не ссыдис йӕ рӕстӕджы дӕр ӕмӕ абон дӕр хъыгагӕн ӕвзӕр уавӕр стӕм. Абон та уӕлдайдӕр Абон та ноджы сӕрддӕрӕй думы, рӕстӕгдӕрӕй думы ӕмӕ мах абон куы нӕ базонӕм, мӕ куы нӕ сахуыр кӕнӕм, уӕд фӕстӕрӕттӕн сынуадздзыстӕм. Стӕй этнографийӕн йӕ бындур ӕнцой кӕны фылдӕр, цӕмӕй уа уддос адӕм, уддос информатортӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы информатортӕй хъуамӕ райсай. Уыцы информатортӕ та хъыгагӕн азӕй-азмӕ сухдӕр кӕнынц, уымӕн ӕмӕ азтӕ сӕхион кӕнынц ӕмӕ ацы адӕм цъусдӕрӕй-цъусдӕр кӕнынц. Йе афтӕ зӕгъӕм, уӕлӕ ӕнудӕсӕм ӕнусты миллиардер куы ссыдысты ӕмӕ уӕды рӕстӕджы чи уыди Клопротт ӕмӕ Дюмезилӕ фӕстӕдӕр нӕ, уыдон рыййӕфтой уӕддӕр усосӕргод ӕмӕ уӕд ӕнусы нӕуӕдзосӕй фылдӕр сордысты ӕмӕ стӕй хӕххон хъӕутӕй изаг уыдысты адӕмӕй, таурӕгътӕ ныхасӕй кӕрӕдзимӕ ссыдысты. Абоны бон куы кӕсай не фсӕгтыл, нӕ хъӕутыл, хӕхтыл сӕрӕг нӕй. Сӕрджытӕ нал и осолӕн дӕр афтӕ. Ӕмӕ источники тыххӕй загътой, кӕм куыд сӕмбырд кӕнынц, кӕмӕй ма сӕ хъусыс уыцы таурӕгътӕ? Кӕй зӕгъын хъӕуы, Миллермӕ лӕппуты рӕстӕджы цы информатортӕ уыди мӕ сӕ хистӕр адӕмы ис, уыдон абон уыдонмӕ ввахс адӕмы кармӕ гӕсгӕ бынтондӕр ссарӕн нал и, фӕлӕ ма уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уӕддӕр цы адӕм сӕры, уыдонӕй дӕр состӕрбӕрцӕй ис райсӕн ӕрмӕджытӕ, ратӕзӕнтӕ ис, уымӕн ӕмӕ Цыдӕртӕ уӕддӕр бахъуыды кодтой, уымӕн ӕмӕ хӕхбӕсты сӕргӕйӕ зыхӕй-зыхмӕ хъуыстой алы бон. Ныры рӕстӕджы газет, радио ӕндӕр фӕрӕзтӕй, фӕлӕ уӕд та адӕм фылдӕр хъуыстой кӕрӕдзи ныхасмӕ, кӕм ныхасы мидӕг, кӕм фынгы мидӕг. Фӕлӕ абон мӕ куысты фӕдыл кусӕгӕн бойдонӕй хӕхбӕстӕм афтӕ нӕ кӕмттӕм дӕр. Уӕд ис зӕгъӕм, мӕ афтидӕй никуы раздӕхын бойдӕн, мӕ босӕй алыхатт мӕ зӕрдӕ барухс вӕййын бойдӕ. Уымӕ мӕ мӕ ӕрмӕст фӕхъӕуы, ис зӕгъӕн, уыдон фылдӕр хатт ссарын бойдӕн зонӕнтӕ. Ин афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ Урстуалгоммӕ куы бахизай, сӕйрагӕй та Едысы хъӕумӕ куы бахизай, Царциаты Калакчи, зӕгъӕм, кӕронмӕ гом нӕу, уыцы та уыдоны таурӕгътӕ кӕронмӕ гом не сты, фӕлӕ мӕнӕ алӕвӕрды размӕ сныхас кодтам Дзимыры тыххӕй. Ныр куыдӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй йӕ уӕллаг хойӕн асгӕрстой, базыдтой. Зауы комы дӕр алы ран дӕр уыдтӕ, Къуыдар комы алы ран дӕр уыдтӕ. Зауы районы исзӕгъӕн нӕ лӕзы. Нӕ Зауы районы. Иу фондз хъӕуы уыдис афтӕ хицӕн хъӕдтӕ. Ӕмӕ джофтӕ диссӕгтӕ сырдтой дӕмӕ гӕсгӕ. Дӕ уынмӕ сӕ раргом кӕнай? Ну, диссӕгтӕ йын зӕгъӕм, Дзимыры тыххӕй куы сисӕм, ӕмӕ Дзимыры зылд ӕви Дзимыры ком ӕнӕхъӕнӕй у йӕхӕдӕг тынг цымыдисаг. Цымыдисаг Ирыстон иуылдӕр у, фӕлӕ мӕм Дзимыр уӕлдай цымыдисагдӕр фӕкастис. Уымӕн ӕмӕ уымы бынӕтты сӕрӕнуӕттӕ, хъӕутӕ ахӕм зын ӕвӕрдад бынӕтты сты, ахӕм бӕрзонд бынӕтты сты, Куыд мӕнӕ сӕгъы фосы хуызӕн къултыл сордысты адӕм, сӕ фӕрстыл зӕйтӕ ссыдысты, ис зӕгъӕн мӕ хӕдзӕрттыл дӕр ссыдысты зӕйтӕ, фӕлӕ джы сордысты, куыд мӕ бон йӕ бон борын нӕу. Стӕджы ис мӕсыджы хъахъхъӕнӕн арӕзтадтӕ мӕсгуытӕ иумиагӕймӕ. Уыцы мӕсгуытӕ йе кӕд ӕндӕр бынӕтты бомбарӕн ис цыдӕр хуыз уым тыхы руаджы, фӕлӕ ам сӕ мӕсгуытӕ арӕзт куыд ссыдысты. Стӕй уыцы хъӕуты цӕргӕйӕ адӕм куыд фӕллой кодтой, уый ӕххӕстӕй мӕ бон бамбарын нӕу. Бамбарын ӕй, чи зоны, мӕ бон у цыдӕр хуызы, фӕлӕ йыл уӕддӕр кӕуынмӕ не мбарын. Кӕмдӕр бакастӕн, рагзаманты тыххӕй нӕ зӕгъдзынӕ, фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ Уӕрӕсейы паддзахад куы ссыдис, импери кӕй хуыдтой, паддзахы рӕстӕг, уӕды рӕстӕджы фӕзындис уӕлӕ Войно-Грузинский фӕндаг кӕй хонынц, уымӕ газ Тырсыгом дӕр ма Дзимыры ком дӕр хӕзарӕй, дам, иу лӕг ссыдис уырдӕм фӕндагмӕ, фӕндагыл кусынмӕ. Фӕндаг сыгъдӕг кӕнынмӕ, зымӕг сыгъдӕг кӕнынмӕ, сӕрдыгон та. Фӕлӕ уый уӕды рӕстӕджы уым размӕ куыд сордысты, ӕй удысӕгӕй дӕр уындис. Мӕхӕдӕг дӕр бирӕ арабыр-бабыр кодтон нӕ кӕмттыл, нӕ перевалтыл, мӕ хӕхтыл арон дӕр. Мӕ тынг диссаг костис сӕгӕй дӕр. Жуӕрттыл дӕр зылдта ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ суавӕртӕ сты бирӕ жуӕрттӕ, уӕлдайдӕр та хӕххон жуӕрттӕ сты уӕлейӕ кӕмдӕр рӕгътыл. Тынг уӕлиау. Ныр кӕд Зимӕгомы тыххӕй дзурӕм, уӕд мӕ ныхас мӕ кӕронмӕ зӕгъын фӕнды. Фыццаг уал мӕстуыты тыххӕй мӕ зӕгъын фӕнды. Мӕстуытӕ абон бон ӕз Зимӕгомы цы мӕстуытӕ федтон ӕмӕ цы бӕрзӕндӕнтӕ сты, ахӕм мӕстуытӕ ӕз Ирыстоны ну кӕмыдтӕн Жоройуны иу комеджы уыйбӕрц нӕ уыдис, то есть сӕ плотност уыйбӕрц нӕ у. Дыккаг та уый, ӕмӕ Дзимыргомы ӕмбӕлы ахӕм мӕстуытӕ. Значит, мӕстуытӕ уыдис хицӕн мыггӕгтӕн, хицӕн фыдыфырттӕн. Фӕлӕ мӕнӕ фидӕрттӕ кӕй хуыдтой, уыдон та сты феодалты ӕлдарады дугӕй баззайгӕ. Мӕ гъенӕуи историйӕ нымад сӕ афтӕ зӕгъгӕ, ӕлдарад кӕм уыдис, размӕ ӕлдарады ӕндӕвдад кӕм уыдис, уым хицӕн мыггӕгтӕ мӕстуытӕ нӕ уыдис. Фӕлӕ Дзимыргоммӕ кӕсын ӕмӕ зис 43-ы бонмодтурмӕ уыдысты стыр фидӕрттӕ. Мӕ сӕ фарсмӕ та уӕвынад кӕнын чымӕ кодтой хицӕн мыггагон мӕстуытӕ. Мӕ зӕгъӕм, хӕри мӕ бонӕй бомбарын нӕу, мӕ бон аскъуыддзаг кӕнын нӕу, куыд ссардысты фӕрсӕй-фӕрстӕм. Уымӕн ӕмӕ историон уӕтӕзӕнтӕй зонӕм, зӕгъгӕ, Дзимыргомыл Чысоны Ирыстонтӕ сӕ къух ӕвӕрдтой, хъалон дӕр сӕ истой, фӕлӕ ма уыцы иу рӕстӕджы уынӕм, зӕгъгӕ, дам, Дзимыргомы цӕрджытӕ ӕстдӕсӕм ӕнусы сын уыдис, мӕнӕ нӕ куыдӕй фӕзӕгъынц, серьезный военный сила представлять тут Дзимыргомы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Фӕлӕ ӕлдӕрттимӕ куыд фидыдтой мӕ куыд уӕвынад кодтой мӕ никӕсыл дӕр нӕ бадти, цӕмӕй йӕ фарсмӕ йӕ дӕлдӕр адӕймаг мӕсыг самайой. Гъемӕ нӕ Жоройоны иннӕ хъӕутӕм куы ркӕсӕм, уӕд уымӕй нӕм уым стиулдӕр мыггаг у мӕсгуытӕ ӕмӕ ӕлдарады арӕзтадтӕ нӕй. Фӕлӕ Дзимыргомы та вот фӕрсӕй-фӕрстӕм сты. Гъемӕ мӕ бафарстой, зӕгъгӕ, кувӕндӕтты тыххӕй, зӕрты тыххӕй. Дзимыргомы дӕр та уынӕм афтӕ. Йын мӕнӕ чырыстон дин куы фидауис Ирыстоны, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый мӕнӕ фӕстаг хатт ма Уырысмӕ куы баиу Кавказ Ирыстон, уӕдӕй фӕстӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырыстӕ тынгдӕр архайдтой, цӕмӕй Ирыстоны чырыстон дин ӕрфидауа. Ӕмӕ чырыстон дины та, куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй мӕнӕ культ мертвых чи уыдис, уый чырыстон динмӕ ӕппындӕр бар дӕр нӕ дардта, фӕлӕ уазджы дӕр ӕй нӕ кодта. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, уым уынӕм, уыдис зӕппӕдзтӕ. Ӕмӕ зӕппӕдзтӕ кӕм уыдис арӕзт, ӕмӕ зӕппӕдзты йӕ мард чи ныгӕдта, уымӕн ну, уыцы барджын нал ис ӕмӕ уыдон зормӕ дӕр ссӕуй мӕ сӕ мӕрдты зӕппӕдзты дӕр ныгӕнуй. То есть уый историйӕ нӕ гӕнӕн мӕ Уымӕ зӕххы бовӕр. Зӕххы бовӕр. Мӕ ууыл нӕ хъуыды кодтой, мӕ хӕххон адӕмӕн хуымӕтӕджы зӕхх нӕ фог кӕны, мӕ уый тыххӕй ӕрвыстой уыцы зӕппӕдзты дӕр. Уый то куыннӕ ӕмбарын ӕз, фӕлӕ чырыстон дин уыцы фадат нӕ дӕтты. Уымӕн мӕ чырыстон дин, мӕнӕ афтӕ зӕгъын бойон, зӕгъгӕ, дам, уый, дам, ирон дин у рагӕй фӕстӕмӕ дӕр, фӕлӕ чырыстон дин мӕнӕ мах ӕрмӕстдӕр куы кӕсӕм нӕ ротӕзӕнтӕм, историон ӕрмӕджытӕм, нӕ уӕдӕй тынг дзӕбӕхдӕр уынӕм, уый уыди насильственносынӕй, исын кодтой чырыстон дин. Чырыстон дин куы нӕ райстаиккой, уӕд сыл куыдӕй фӕзӕгъынц абоны ӕвзагыл, уӕд сыл цыдис уынгӕджы бонтӕ. Хъӕуы цы ссарын бон нӕ уыдис, сауджынӕй йӕ чиныг нӕ ныффыстаид. Уый мӕнӕ фӕстаг ӕртӕ ӕнусы нӕ? Уымӕн ӕмӕ Аланты рӕстӕджы уӕд элитӕ кӕй хуыдтой ӕмӕ уӕлдӕртӕ уыдон истой ӕмӕ хуымӕтӕджы адӕм дӕр сӕ хъуыддӕгтӕ кодтой. Ну, уӕды рӕстӕджы уымӕ уӕды рӕстӕджы элитӕ истой, фӕлӕ та уым дӕр та кӕсӕм ис ӕрмӕджытӕ, зӕгъгӕ, там Алантӕ сӕ сауджынты фӕсырдтой. Просто афтӕ куы фӕзӕгъын, чырыстон дин дӕр махӕн нӕ адӕмон дин у, уӕд уым гыццыл рӕдыддзинад вӕййы бояр. Кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ адӕмы хъуыды баст тынг стыр ӕндӕвдадыл ис, фӕлӕ нӕ схонӕн, зӕгъгӕ, нӕхи адӕмон дин у, уый. Ну, абоны бон ӕвӕццӕгӕн ӕппарын дӕр нал ис, фӕлӕ Афтӕ баст у, же афтӕ тынг баст у мӕ Афтӕ тынг йӕ уидӕгтӕ ауагъта, мӕнӕ нӕ иуон бӕрӕгбонтӕ систы, уыцы бӕрӕгбонтӕ куы ахуыр кӕнай, стӕй Абайты Васо дӕр ма загъта, исын куыстытӕ уый фӕдыл, зӕгъгӕ, сӕ иттӕ иуон бӕрӕгбонтӕ уыдис ӕмӕ сын бабӕттӕн уыдис чырыстон дины бӕрӕгбонтимӕ, уыдон иууылдӕр баст ссыдысты. Баст ссыдысты алыхуызонӕй дӕр. Зӕгъӕм, кӕд сӕ бунтӕ кӕрӕдзимӕ ввахс лӕудысты, уӕд сӕ ӕрбаиу сӕ кодтой. Цӕмӕй мо сын стӕй чырыстон ӕнгӕс уый уыцы бӕрӕгбонтӕ уый тыххӕй сын ӕрымысыдысты таурӕгътӕ, легендӕтӕ, цӕмӕй сӕ чырыстон динимӕ цӕмӕй бабӕттой. Уыйбӕрц арф уидӕгтӕ ауагъта мӕ бон, нӕ зонын, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕйӕ, нал и сылвосӕн. Чи зоны, восын дӕр ӕй нӕ хъӕуы ростӕг зӕгъунӕд. Уымӕн мӕ уидар куы сисӕм, уӕд сфӕрджыстӕм, уымӕн мӕ махӕн ахӕм адӕмон идеологионӕн бындуры не ссыд нӕ адӕмон идеологийӕн, нӕ адӕмон уырнынадӕн, цӕмӕй, зӕгъӕм, махӕн ис нӕхи динмӕ сӕттӕ, махӕн ма нӕхи диныл кусӕм ӕмӕ размӕ сӕм. Уымӕ гӕсгӕ куыд у, афтӕ хуызийӕ ныуазын хъӕуы, ӕрмӕст ыл нӕ уый кӕдзӕнӕй хъӕцъус. Тынг вазыгджын фарста у адӕмон идеологийы тыххӕй. Афтӕ гыццыл лӕмбынӕгдӕр аныхас кӕнӕм. Цы хъуамӕ абоны бон ирон адӕймагӕн, Ирыстонӕн йӕ националон идеологи? Националон идеологийы фӕдыл мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ мӕнӕ нӕ сӕм азты нӕ адӕмӕн уыдис идеологи. Нӕ хъуыды уыдис ӕрмӕстдӕр нӕ нысаниуӕг уыдис иумӕйагӕй нӕ идеологи уыдис Ирыстоны хӕдбардзинад. Гуырдзиаг хъуамӕ рахизӕн кӕнӕм ӕмӕ хӕдбар паддзахад кӕнут та Уӕрӕсейы стонмӕ босӕм. Уыцы идеологийы димӕ фӕсырыстӕм 20 азы бӕрц. Мӕнӕ стӕм 2000 азы ас хӕст куы ссыди, тугкалӕн хӕст. Мӕнӕ стӕй уырыстӕр куы бонмӕты куыд паддзахад. Уӕдӕй фӕстӕмӕ махӕн ӕз ӕнхъӕлын, ӕмӕ махӕн идеологи нал ис. Адӕмон идеологи махӕн нал ис. Цӕуи нӕ фӕнди, цӕуи ссыди. Дарддӕр сыфӕм уыцы хъуыды. Сӕймӕ хӕрам семин кӕнӕм, уӕн уже ничего зонам. Ӕппындӕр размӕ куыд сӕм уыцы фӕндаг нӕй. Мӕ дӕ хъуыды цы у? Цы нӕ слам кӕнджи раст фӕндагыл дӕумӕ гӕсгӕ? Куыд Ирбегы хъуыды? 70 азы мах мӕнӕ фыццаг хатт райстам хӕдбардзинад. Ӕмӕ уыцы хӕдбардзинадӕй мах абон куы нӕ спайда кӕнӕм, уӕд ноджы кӕд хъуамӕ спайда кӕнӕм? Уымӕ гӕсгӕ фыццагдӕр махӕн у нӕ хъуыдымӕ, нӕ идеологийӕ хъуамӕ ӕвӕрд уа ӕрмӕстдӕр, цӕмӕй фыццагдӕр бахъахъхъӕнӕм нӕ ирон ӕвзаг. Ирон ӕвзаг куы нӕ уа, уӕд Ирыстоны фӕнды Гуырдзысӕрд, фӕнды Уырыс, фӕнды Сомих, фӕнды Тӕтӕр, уӕлдай сӕ нӕй. Ирыстоны фыццагдӕр хъуамӕ ирон ӕвзагмӕ джиуой ирӕттӕ. Ирон мыртӕджы куы нӕ хъусой, уӕд Ирыстоны чи фӕнда сӕрӕд. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фыццагдӕр у Ирыстоны мидӕг ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнӕм. Нӕ националон мӕнӕ ӕгъдӕуттӕ кӕй хонынц. Не гъдӕуттӕ мах куы нӕ бахъахъхъӕнӕм, сӕ дзӕбӕхдӕрты, уый хъуыдыйӕн нӕм ис цыдӕр ӕгъдӕуттӕ дӕр, кӕцытӕ бойнон сты, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ сӕрд размӕ сӕмӕ мах нӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр куы нӕ бахъахъхъӕнӕм, зӕгъӕм, мӕнӕ сисӕм ирон кафт, ирон зард, ирон фӕндыр, ирон уаддынж, мах уыдӕттӕ бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ куы нӕ скӕнӕм, уӕд махӕн ӕнӕуедунӕй идеологи махӕн нӕ уыдзӕни. То есть махӕн фыццагдӕр хъуамӕ нӕ идеологи ирон ӕвзагмӕ ирондзинад. Ӕмӕ кӕмӕй аразгӕ сты хъуыддӕгтӕ? Ӕнӕ мах нӕ дуджы аххосджын алкӕй дӕр фӕкӕнӕм бойдӕм, зылынджын алкӕй дӕр кӕнӕм, нӕхи содӕй райдайгӕ нӕ сыхӕгты иун. Фӕлӕ ӕз ӕнхъӕлын, мӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ йӕхӕдӕг кӕм ис, кӕм куса, кӕм лӕууа, кӕм бада, уым хъуамӕ архайа, йӕ бон цы у, уый хъуамӕ архайа ирондзинадыл. Фыццагдӕр хӕзӕрдӕ чи нӕ уарзы дӕ бинонтимӕ иунӕг дзурын. Куысты дӕ чи нӕ уарзы дӕ ӕмкусджытимӕ иунӕг дзурын. Зӕгъӕм, кӕмӕ дӕ фыссыс фыстӕг, мӕнӕ ис интернет, уым дӕр кӕрӕдзимӕ фыстӕджытӕ фыссӕм. Чи дӕ хъыгдары, чи дӕ нӕ уарзы. Махӕй-иу фыццагдӕр махӕн нӕ бындур ӕмӕ мах куы нӕ райсӕм ӕмӕ куы нӕ байдайӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ, чи зоны, искӕмӕ ис ӕндӕр хъуыдытӕ, фӕлӕ. Абон уӕнгӕ ис 21 векӕ кӕй фӕхонынц, ома прогресс. Ӕмӕ сӕрдофтӕ тагъд тӕхы. Знон ма нӕм телефон дӕр нӕ уыдис, мӕнӕ интернет сыди, зонгӕ дӕр нӕ кодтам. Фӕлӕ абон интернет бирӕ фадат дӕтты, цӕмӕй бирӕ хорздзинӕдтӕ базоной, фӕлӕ совкӕ дӕр бирӕ кӕны. Се тыххӕй дӕр скӕн астӕкӕ фарст ракӕнын иннӕрдӕм. Куыдӕй базыдтон, афтӕмӕй ма ды кусыс ӕвзонг фӕлтӕримӕ дӕр, ахуыргӕнӕгӕй дӕр кусыс, директор дӕр дӕ. Ӕвзонг адӕмы тыххӕй ныр дӕ хъус сӕм дарыс, цы уавӕры сты абон нӕ ӕвзонг лӕппутӕ, ӕвзонг чызджытӕ, сӕ хъуыды, сӕ ахаст ирондзинадмӕ, ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ ирон ӕгъдӕуттӕм? Хъыгагӕн, кӕстӕр фӕсивӕдимӕ абон куыст ссары тынг ӕвзӕр. Тынг ӕвзӕр чи ссары фыццагдӕр, уынджы сӕхи куыд хъуамӕ дарой. Хӕуыл ссары куыст тынг ӕвзӕр. Дыккаг уый кӕрӕдзимӕ сӕ ахаст тынг фӕивта. Мӕнӕ мӕхӕдӕг нӕма кӕд фӕдӕн астӕуккаг скъола. Рацыдис иу 15-17 азы бӕрц ӕмӕ уӕд махӕн не мкъласонтимӕ ӕндӕр ахаст уыдис. Хен та сӕм кӕсын байдайӕн ӕхсӕзӕм къласы ахуыргӕнинаг, дӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг. Мӕ хъыгагӕн кӕрӕдзимӕ сӕ тынг ӕвзӕр ахаст уыд, ӕмӕ сӕ кӕрӕдзи лгъитгӕ дӕр кӕнынц, кӕрӕдзи ӕфсӕрмы дӕр нӕ кӕнынц. Мӕ рӕстӕджы та йын уый тынг раджы нӕ уыди, нӕма мӕнӕ раджы уыдис ӕмӕ уый гӕнӕн нӕ уыдис ӕмӕ махӕн не мкъласон чызджы су чидӕр ӕвзӕр зӕххӕй сӕ чидӕр сӕ фӕхъыг кӕна. Ныр та кӕсын байдонмӕ фылдӕр хатт нывтӕ уынын байдонмӕ. Уый фыццаг уый тынг кӕуинаг у. Ну, сӕ сывӕллӕттӕн сын ӕппӕт фыццаг сын сы бинонтӕ сӕ чысы бинонтӕм хъуамӕ хъуыды кӕной сӕ сфӕлон ӕддӕмӕ куы хиза, уӕд кӕмыджын ис, сы фӕрджын ис, сӕхӕм ӕхсӕнады ис ӕмӕ шы хъуыды кӕны. Дӕ сывӕллон ахуырмӕ куы ссӕуа, уӕд ахуыры саразы, ахуыр кӕны ӕви ӕндӕр искуыдӕм ахызти. Йӕ ахуыргӕнджытӕ куы фӕвӕййынц, уӕд та кӕм ис, афоныл куы нӕ рбассӕуа. Стӕй ма иннӕ ис уый нӕ рӕстӕджы сывӕллӕттӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ ӕнцондӕр семӕ кусын ахуыргӕнджытӕн бирӕ ӕнцондӕр уыдис. Уымӕн ӕмӕ сӕ уӕд цымыдис ма кодтой цыдӕртӕ. Ныр та нӕ йӕ зонын, чи зоны, мӕ ныхас гӕркъа ссӕуы, фӕлӕ ныр уыцы хъуыды кӕнын сывӕллӕттӕн фесӕфти хъыгагӕн. Йын мӕнӕ кӕм кусын ӕвзонг натуралистты станцы. Уым дӕр уыцы проблемӕ ис сывӕллӕттӕ ӕвзӕр сӕвӕрынц, ну, уавӕртӕ нӕй, фадӕттӕ нӕй, уый дӕр кӕй зӕгъын хъӕуы, дӕр у баст. Фӕлӕ фыццаг-иу цымыдис кодта сывӕллӕтты бирӕ цыдӕртӕ ӕзимӕ, сӕрӕгойтимӕ, зайӕгойтӕ, алчидӕр сӕ цымыдис кодта. Ныр та сӕ ис зӕгъӕн бакӕнын сӕ байдайӕн, фенын чи иу хатт, дыууӕ хатт, дыккаг хатт сӕ нал сӕ цымыдис кӕны. Уый та ууыл у дзурӕг ӕмӕ фыццаг цы домӕнтӕ уыди, зӕгъӕм, 20 азы размӕ, дӕсымӕ 20 азы размӕ, ин ныр та ӕндӕр домӕнтӕ ис саудӕнмӕ. Мах хъӕуы ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр домӕнтӕн дзуапп скӕнын хъӕуы мах. Уымӕн ӕмӕ ныр сывӕллӕттӕ, мӕнӕ куыдӕй фӕзӕгъынц, интернет, телефон, телевизор, уыцы хъуыды кӕнын сын байста, фӕивта сӕ. У, фӕлӕ ус интернеты пайда дӕр бирӕ и. Фӕлӕ фыццаджы саламмӕ уыцы пайда хъуыддӕгтӕ къахӕй, фӕлмӕл же фыццаг вӕййӕм байдайы шы дӕ фӕсайа, ӕвӕццӕгӕн дын дӕ миддуне ӕвзӕрдӕм шы фӕива, ахӕм хъуыддӕгтӕ чи вӕййӕм байдайы рекламӕтӕй, мӕнӕ хай балхӕн, уый хуыздӕр у, ай самал кӕн, уый дӕ хъӕуы, хъӕуы нӕ хъӕуы, фӕлӕ не афтӕ рекламӕ дӕ сӕры изаг кӕны. Куыд загътай, зонад иртасӕн институт дӕр кусыс, ӕмӕ уым та дӕ куыст сӕ мидӕг ис ӕмӕ институт йӕхӕдӕг суавӕры ис. Уымӕн ӕмӕ уыцы институт, куыдӕй зонӕм, афтӕ истори дӕр ӕмӕ этнографи дӕр ӕмӕ археологиимӕ дӕр, алы хъуыддагимӕ дӕр баст у ӕмӕ суавӕр ис уыцы хъуыддаджы. Ныртӕккӕ нӕ зонад иртасӕн институты ис ӕхсӕз хайады. Уым этнографи, археологи, история ис, лингвистикӕ ис, ну, ӕхсӕз хайады сты. Ӕмӕ джы куыдз ссӕуы кӕрдзӕнӕй хъӕутӕджы фӕлӕттӕ нӕй, уавӕртӕджы нӕй, уымӕн акӕсгӕ куыдз куыдз ссӕуы. Зӕгъӕм, мӕнӕ шолдӕр аз уынӕм мӕнӕ хӕстӕй фӕстӕмӕ горӕты иу уагдон йеддӕмӕ алы уагдоны дӕр уыдис хъӕрмадджы уыди отоплениемӕ. Махмӕ та уыцы отоплени, зӕгъӕм, ссиу нӕмӕй кодтой иу 7 азы размӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ацы аз март ӕмӕ июньгӕй нӕ баиу кодтой. Дыккаг уый куы бакӕсай нӕ кабинеттӕм, мӕ уыцы кабинеттӕй мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймаг джы кусын ӕрфӕнда, уый цъус зын зӕгъӕн у. Хотя ис зӕгъӕн мӕн дӕр чидӕртӕ зӕгъуй, зӕгъгӕ, дам, Хетӕгкаты Къостайӕн куыд куыста кӕнудтам, нӕ раззагон ахуыргӕндтӕ куыд куыстой. Фӕлӕ уымӕн дӕр ис ныры сордӕн ӕндӕр думӕнтӕ ис. Мах кӕй зӕгъӕн хъӕуы думӕнтыл нал дзурӕм, фӕлӕ зонад иртасӕг кусӕгӕн уавӕртӕ куы нӕ уа. Ӕмӕ ма уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ куы ма хъуыды кӕна, ай мӕнӕн мӕ мызд нӕ фаг кӕна, ӕндӕр фӕрсыди дӕр мӕм пайда бахайуат, мӕ бинонты сӕйраг хъуамӕ фӕдарон. Уӕд уым зонадон куыст нӕй. Уый нӕ зонадон кусӕг зӕнӕг нӕ хистӕртӕ уыдон ӕнӕхъӕн легендӕтӕ сты, уымӕн ма уыцы уӕззау азты уыдон уыцы диссаджы куыстытӕ бакодтой. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр уыдонӕй исӕм сӕвиттонмӕ уыцы зындзинӕдтӕ мах дӕр фӕразӕм. Ин мӕнӕ дӕ хуызӕн лӕппутӕ цъус сты, хъыгагӕн. Кӕддӕр нӕ нӕм уыдис алӕвӕрд, нӕ фидӕн нӕм уыди уалдзӕготы. Ӕмӕ бафарстам, куыд нӕм у ног кадртӕй, ома мӕ хъуыддаг уымӕ, ӕмӕ куыд кӕсӕм, зӕронд фӕлтӕр сты, кӕстӕр бирӕ зонынч, ӕмӕ уыздондзинӕдтӕ ног фӕлтӕрӕн куы радтой, уӕд кӕуылты уыдысты, ӕмӕ уыцы ног фӕлтӕр сӕхи богаздӕр ма йӕм куы бафтауой, уӕд ӕмӕ куыд у уыцы наукӕйы астӕу ӕвзонг адӕм исчи нӕйджы? Ну, фыццагдӕр имӕ дӕ бумӕ куы загътон, наукӕ у нӕуи остнӕ куы зӕгъун, уӕззау куыст у, зын куыст у, уымӕн ӕмӕ ӕвзонг адӕймаг бонизӕрмӕ хъуамӕ бада кабинеты, хъуамӕ чингуытӕ кӕса, уымӕн ӕмӕ уӕд уый зонадон кусӕг нӕу. Мӕ уыцы куыст, ну, ӕвзонг адӕймагӕн тынг зын у. Ӕмӕ кӕй зӕгъын бирӕтӕ мӕ размӕ дӕр куы куыстой ӕвзонг фӕлтӕр, йе нӕдӕр босӕсты, фӕлӕ уыцы уӕззаудзинад сфӕразын тынг зын у. Уымӕн ӕмӕ ды дӕ куысты мидӕг бодыс, райсомӕй изӕрмӕ ды хъуамӕ бодай, хӕзамӕ кусай, хуыссӕнуаты дӕр хъуамӕ ды дӕ чиныг кӕсай, уымӕн ӕмӕ зонадон куыст афтӕ хъуамӕ фӕрсай мӕ фӕрсай, уымӕн кӕуын ӕппындӕр нӕй. Мӕ цӕмӕй уыцы куыст кӕнай, уый тыххӕй дын хъуамӕ гыццыл Хъӕдгомӕн осы рӕстӕджы ӕхсойыл бирӕ у баст, ӕмӕ дын уый сыфӕрсыл куы нӕ уый дӕ бинонты сӕмӕй фӕдой, уый дын куы нӕ уа, уӕд хъӕдгомӕн зонадӕн остӕккӕ ӕппӕт стырдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ дӕтты уый. Дыккаг та уый, ӕмӕ зонадон кусӕг, уӕлдайдӕр зонд зонадон кусӕг хъуамӕ дарддӕр ассӕуа ансбиотурмӕ, хъуамӕ ассӕуа, хъуамӕ уӕлдӕр ахуыртӕ фӕуа, хъуамӕ стажировкӕ ассӕуа, мӕнӕ ныртӕккӕ махӕн уыцы фадӕттӕ нӕй. Стӕй ма зонадон кусӕг чи уи, хъуамӕ экспедициты нӕмӕнг есо, хъуамӕ командировкӕты нӕмӕнг есо. Зӕгъӕм, ошӕз нӕ зонад-иртасӕн институт ӕмӕ и зӕгъӕм, мӕ экспедицитӕн ӕппындӕр ӕхсӕвдих не рцыди. Мӕнӕ нӕ археологийы хайад, Здаджы хайад истун ацыдыстӕм гыццыл скъолайон куыстытӕ бакодтам ӕмӕ приколӕн уым дӕр ӕхсӕвы фӕрстӕ ницы уӕдис. Ӕмӕ ӕхсӕвы фӕрстӕ куы нӕ уа, уӕд зонӕдтӕ размӕ никуы насӕрджин. Уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис хицӕн энтузиасттӕ, ис зӕгъӕм, бакусӕн ис, фӕлӕ уыцы энтузиасттӕ бирӕ нӕ бафӕраздзысты. Ныр мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы ныл ӕвӕрдтам, уый размӕ нӕм аивады кусджытӕ уыдис. Ӕмӕ ныр сындӕггай нӕхимӕ наукӕйы дӕр райдыдтам хонын адӕмы. Алы ран дӕр ис стыр ӕмӕ стыр проблемӕтӕ. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъын, комплексон аразгӕ сты. Уӕм зонадон, уӕм аивадӕн дӕр, спортӕн дӕр. Ӕмӕ заводы сты иууылдӕр алы ран дӕр. Дӕхӕдӕг иунӕгӕй сӕрыс кӕмттыл, хӕхтыл ӕцӕгӕн ӕви дын балцы кӕимӕ сӕрыс, ахӕм ӕмбӕлттӕ дын ис? Йӕ уыдоны кусын байдыдтон нӕхи зонадон институты, уӕд фыццаг ӕмбӕлттӕй мын нӕ уыдис, мемӕ ничи ссыдис. Иунӕгӕй ацыдтӕн, иу чызг мын уыдис, мӕ уыимӕ ацыдтӕн. Стӕй фӕстагмӕ мӕ нӕ университеты студенттимӕ базонгӕ дӕн 40 азы, мӕ иу бедуин сӕхӕдмӕ загътой, фӕндыд нӕ демӕ ассӕмӕ, бедуимӕ иу-дыууӕ азы бӕрц фӕсидтӕн. Стӕй сындӕггай-сындӕггай нӕ къулы рӕзти кӕйдӕртӕ ӕмӕ фӕндыди, ноджы ма индӕр къултӕ ӕмӕ исрӕзтмӕ, стӕй боиыстӕм. Ма исӕгъӕн мӕнӕ нӕ къул абон устӕр куы сӕрӕн бойдой ӕмӕ исӕгъӕн куы фунджӕвӕм, куы фынддӕсӕй вӕййӕм. Стӕй ма ис ахӕм лӕппутӕ, кӕсытӕ исӕгъӕн ӕмӕ хъуыддагыл ныллӕудзысты. Уӕд уым дӕр ахуыр кӕнын сырддзӕвӕнтӕ, мӕсгуытӕ хицӕнӕй, зӕппӕдзтӕ хицӕнӕй, кувӕндӕттӕ хицӕнӕй. Мӕ боны бон мын ӕхсызгондзинад хӕссы ӕви ӕмӕ уыдон дӕр цымыдис кӕнынц ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ историйӕ хуыздӕр ахуыргонд ссой ӕмӕ историон поездӕр хӕссой. Этнографӕн зонын археологтӕн семӕ чи вӕййы экспедици, уым нывгӕнӕг дӕр вӕййын бойдӕ, уым нывисӕг дӕр вӕййын бойдӕ. Дӕуӕн демӕ уыцы къорд ахӕм адӕм ис? Этнографион экспедици куы вӕййӕм бойдой, уӕд уым дӕр хъуамӕ уый нывгӕнӕг дӕр дзы хъуамӕ уа, нывисӕг дӕр дзы хъуамӕ уа. Рацӕргӕйӕ махӕн немӕ никуы нывгӕнӕг вӕййы, никуы дӕр профессионалон нывисӕг вӕййы. Иуылдӕр вӕййӕм нӕхӕдӕг. Ӕмӕ стӕй нӕ хабар куыд, уымӕн нӕ 2 азы нын баххуыс кодтой нӕ зонадон институты хистӕр ӕсӕнбон бирӕ Голиты Роберт. Хсайы фӕрстӕй ныссардтам ӕмӕ иу экспедицийы ацыдыстӕм. Фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр ма хуысы экспедицитӕй дарддӕр. Аз мӕнӕ мит куыддӕр батайы, мит батади, цалынмӕ мит уа, уӕдмӕ мах алы сабатхсӕв уым дӕр асӕмбойӕм иу стӕм хаттӕй дарддӕр хӕхтӕм, нӕ куыстмӕ. Мӕнӕ куыст у ӕрмӕстдӕр мӕнӕ сыгъдӕг энтузиазмыл кӕй хонын. Кӕй фӕнды нӕ базонын, нӕ историйӕ фӕнды нӕ цӕмӕй йӕ базонын кӕнӕм, нӕ адӕмӕн цӕмӕй уарзой кӕстӕр фӕлтӕр дӕр, ма цӕмӕй фӕстӕрӕттӕн дӕр ныууазӕм исты хӕзна. Стӕй ма фӕнды ӕви цӕмӕй мӕнӕ рӕзгӕ фӕлтӕр чи сты, цӕмӕй уӕдон дӕр уарзой мӕ ахуыр кӕной, уымӕн мӕ ӕнӕ истори исонбон дӕр нӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стыр бузныг дын, стыр бузныг дын. Афтӕ дӕм тынг хъусын дӕм мӕ мондӕгтӕ исын афтӕ. Бузныг рӕстӕг кӕй ссардтай. Абон ӕмӕ диуазӕгуаты Мӕргъиты Ирбег. Стыр бузныг, Хуыцау дын ӕххуыс кӕнӕг дӕ хъуыддӕгты ӕмӕ дын бонты цӕт. Фылдӕр бонты цӕт. Стыр бузныг. Ауал абон алӕвӕрд фӕсис, сымах кастыстут алӕвӕрд адӕмы ныхасмӕ, ӕз йӕ уынӕг Карсанты Гурам. Фембӕлдзыстӕм та.